Koj tab tom mloog kev tau Vajtswv txhua hnub saum xov tooj cua One Way Radio los ntawm tej zaj kawm hauv Vajtswv txoj lus dhau ntawm ntau tus lub neej uas lawv tau ntsib dhau txhua hnub, muab ntawm CBN Devotional Daily. Xav kom koj tau lub neej tshiab txhua hnub hauv koj lub neej caum ua Tswv qab. Lub ntiaj teb no muaj ntau yam tseeb thiab kuj muaj ntau yam cuav. Yog li peb yuav ua li cas thiaj feeb meej tau yam twg yog yam tseeb thiab yam twg yog yam cuav? Rau qhov tej lus cuav lus dag yeej sib xyaw nrog tej lus tseeb, ua rau peb tsis yooj yim feeb meej tau. Ntau zaug ua rau peb tsis paub yuav mus txoj kev twg lossis ntseeg lo lus twg. Txawm yog tias ib ncig peb yuav muaj ntau lo lus dag los, Vajtswv yog qhov tseeb coj peb kev. Hnub no yog hnub 15 lub 9 hli xyoo 2024. Kev thov Vajtswv txhua hnub, thov caw sawv daws nrog kawm Vajtswv txoj lus ua ke nrog tus qhia Brooke Bowden dhau ntawm zaj kawm Saj Paub Vajtswv. Muaj ntau zaug kuv cim civ nug tias, Vajtswv puas tseem nrog kuv nyob? Thaum lub neej no ntxhov quav nyo, thaum lub neej no muaj ntau yam cuav thiab dag npog tej uas yog tiag thiab tseeb es, yuav ua li cas thiaj feeb tau meej qhov twg yog qhov tseeb, thiab tsis paub peb puas hnov thiab mloog raws li Vajtswv lub suab nyob rau hauv tej lus dag ntxias? Lo lus teb tias muaj. Vajtswv twb qhib ib txoj kev tseg rau peb. Txawm yog txoj kev phem tab tom vij puag ncig peb, tiam sis Ntawv Nkauj 34:8 nqua hu kom peb saj thiab paub Vajtswv txoj kev zoo. Nej sim xav seb tus Tswv ua zoo npaum li cas rau nej lawm. Cov neeg uas los nrhiav chaw nkaum ntawm tus Tswv, lawv tau zoo nyob kaj siab lug. Ntawv Nkauj 34:8. Daviv yog tus uas sau phau Ntawv Nkauj no thiab nws saj tau Vajtswv txoj kev zoo nyob rau lub sij hawm uas phom sij. Daviv sau phau Ntawv Nkauj thib 34 thaum uas nws tab tom khiav nkaum Xa-ules thiab nws yuav tau ua txuj ua tus neeg ruam kom thiaj yuav dim. 1 Xamuyees 21:10-15. Lo lus nqua hu, cia li sim thiaj yuav paub, muaj ib lub ntsiab lus tob heev. Daviv tsis yog tsuas caw peb los saj Vajtswv txoj kev zoo xwb, tiam sis tseem txhawb peb kom ua ntau tshaj tej ntawd ntxiv. Saj tsis yog tsuas yog ib qho hauj lwm yooj yim, nws yog kev ntsib dhau, kev pom thiab paub txiav txim siab rau txhua yam. Ntawm no yog qhov khoom plig los ntawm Vaj Ntsujplig los pab kom peb paub cai yam twg zoo thiab yam twg phem, thiab ntawm no yog tej uas Daviv tab tom nqua hu peb. Nyob rau hauv lub ntiaj teb puv npo kev dag ntxias li no, txoj koob hmoov no yog yam uas peb yuav tsum tau muaj. Mathais 10:16 hais txog qhov tseem ceeb ntawm nqe no: Nej cia li mloog kuv hais, kuv txib nej mus ib yam li pab yaj uas yuav mus rau hauv pab mas. Nej yuav tsum ntse ib yam li tus nab thiab muaj lub siab mos siab muag ib yam li tus nquab. Tswv Yexus tab tom nqua hu. Txoj kev phem nws tshwm txhua qhov zoo li tus duab tsaus ntuj nyob puv txhua qhov. Thaum zoo li ntawd, qhov uas yuav cais tau Vajtswv lub suab nyob hauv yeeb ncuab tej lus dag ntxias tseem ceeb heev. Nco ntsoov txog zaj xwm txheej nyob hauv lub vaj Endees, thaum Evas raug tus nab ntxias, tus uas tau ntxhi tej lo lus cuav ua rau tib neeg rau txim mus ib txhis. Vajtswv yeej txwv neb tsis txhob noj txhua yam txiv ntoo uas nyob hauv lub vaj no tiag los? Chiv Keeb 3:1. Tej lo lus no tsis yog tsuas sim Evas txoj kev ntseeg xwb, tiam sis tseem ua rau Evas ua xyem xyav rau Vajtswv txoj kev zoo thiab tiv thaiv. Evas lub hlwb tau yuam kev vim tej lus qab zib ntawd. Lo lus ntawd cuag li zoo thiab saib cuag li nws mov tshua txog thiab tseeb. Nej yeej yuav tsis tuag. Nab rov qab hais ntxiv los ntawm lub suab mos muag puv npo hwj chim, xwb tim Evas cia li ua xyem xyav rau Vajtswv txoj kev zoo. Tsis paub Vajtswv puas ua li Vajtswv tej lus, lossis Vajtswv tab tom muab tej yam zoo khaws tseg lawm. Thaum uas Evas noj lub txiv thiab cev rau Adas, cov lus dag ntawd dhau los muaj tseeb tias nkawd muaj cuab kav ua lub neej ywj pheej tsis tas yuav Vajtswv. Txoj kev dag no tau tov sib saw ntxaws ua ke nrog txoj kev faib cais tias qhov twg yog thiab tsis yog, rhuav tshem txoj kev sib raug zoo ntawm Vajtswv thiab nws tej me nyuam. Vajtswv lub siab puas ntsoos thiab lub ntiaj teb pob puas, tiam sis Vajtswv tsis cia peb tuag hauv txoj kev tsaus ntuj. Vajtswv npaj ib lub hom phiaj txib nws tus Tub los cawm thiab tso peb dim ntawm txoj kev tuag, tswj tus kav saum nruab ntug thiab txoj kev phem. Saib Efexus tshooj 2 nqe 2 thiab Kalatias tshooj 1 nqe 4. Vajtswv pub lo lus cog tseg muaj nqis rau peb, qhib qhov rooj kom peb muaj feem tau koom ua ke nrog Vajtswv tus cwj pwm dawb huv, cawm peb dim ntawm txoj kev puas tsuaj thiab kev sib faib puv npo hauv lub ntiaj teb no. Ntawv Nkauj thib 34 hais meej meej txog Vajtswv txoj kev zoo. Vajtswv tso peb dim ntawm tej kev ntshai, cawm peb tus ntsuj plig dim ntawm txoj kev tuag, tiv thaiv peb dim ntawm tej kev tshaib nqhis. Thaum peb thov, Vajtswv yuav cawm peb dim tej teeb meem. Vajtswv yog tus pab thiab yog daim thaiv pov hwm peb, hloov pauv peb dhau los zoo li Tswv Yexus tus duab, vim peb twb tau saj paub thiab mloog Vajtswv txoj kev zoo, ntseeg Vajtswv lub npe dawb huv. Thov cia nrog kuv peb thov Vajtswv ua ke. Tus Tswv, nyob rau hauv lub neej puv npo txoj kev dag ntxias zoo li no, thov Vajtswv pub kom kuv muaj kev txawj ntse paub cai tias qhov twg yog qhov tseeb. Thov qhib kuv lub hlwb kom kuv paub saj thiab paub tias qhov twg yog Vajtswv txoj kev zoo nyob hauv txhua lub caij nyoog. Thov Vajtswv pab kom kuv yog lub hauv paus kev cia siab thiab yog lub zog pab kuv, pab kom kuv paub raws qhov tseeb los ntawm lub siab ntseeg. Kuv thov hauv Tswv Yexus Khetos lub npe, Amees. Ib tsoom mloog mus mob thiab tshua, Vajtswv niaj hnub tshwm ntsej muag thiab coj koj kev kom peb paub tias qhov twg yog qhov tseeb thiab qhov twg yog qhov dag ntxias. Thaum peb tig rov qab los rau ntawm nws thiab saj tau Vajtswv txoj kev zoo, peb yuav nrhiav tau txoj kev kaj siab thiab pom kev mus ruaj khov hauv lub neej. Txawm yog lub ntiaj teb no puv npo kev phom sij thiab kev sim siab los, Vajtswv txoj kev zoo yog lub hauv paus kev cia siab ruaj khov. Peb yuav ruaj khov nyob rau hauv Vajtswv qhov pom kev, nrhiav tau txoj kev tiv thaiv thiab ua tus coj nyob rau hauv txhua lub caij nyoog. Nyob zoo sawv daws, thov foom kom ib hnub tshiab tau txais koob hmoov zoo thiab mam li sib ntsib dua rau tag kis. Cov kwv tij, yog koj xav paub ntxiv txog Tswv Yexus lossis koj muaj tej yam kev khwv twg, kev khuab xeeb twg xav hais qhia rau peb paub, thov nej sau ntawv cia nyob rau tom qab ntawm zaj kawm, inbox ntawm fanpage hauv Facebook, lossis xa ntawm tus email rau hauv thaj chaw chiase@oneway.vn. Tswv Yexus hlub koj thiab peb xav kom txuas tau nrog koj.